Nunatsinni ersinartunik oqaluttuaqattaattarneq ileqqutoqaavoq ullutsinni suli aallunneqartoq. Unnummut ersinartulersaartoqassaaq siullermilli paasiniassavarput sooq taama oqaluttuaqattaarusuttartiginerluta. Kalaallit Nunaanni ersinartulersaartarnerup suna immikkuullarissutigaa? Immikkuullarissutip oqaatigisinnaassavara oqaluttuataani, oqaluttualeraangat ilaqutamik qanigisamik oqaluttuaanut oqaluttuartaramik. Tassa imatut, qanoruna. Ilumoorsarlugit, piviusunngorsarlugit, oqaluttuartup oqaluttuarfigisani upperiniassammagit. Taavalu allaaqutigivaa inuttaani soorlu allanut nunani qivittoqarneq ajorput. Qanoq isigaangatta taanna ersisartugut? Erserusukkaangatta immaqaluunniit qanoq ersinneq misigileraangatsigu kisimiitilluta aamma taartumiitilluta misigisarparput. Pissutigalugu avatangiisit sungiusimasagut qaamasumi qimattaratsigit taartumullu pigaangatta immitsinnut fokuseererfiginerulartaratta. Imaappoq immitsinnut takusinnaalernerulluta samminerulluta immitsinnut. Taava maluginiarnerulartaratta. Taavalu avatangiisitsinni taartumi takusinnaanngisagut nalusagut ersigisutut ilertaratsigit. Immitsinnut annilaangagilerlugu ilaa susoqassanersoq. Sunamiuna ersigigipput? Tassa immaqa qamaniittuuterput. Tassa ila imminut ersisarsinnaavoq immaqa imatut taagaanni meeraanitsinni oqaluttuarineqarsimasoq ersinartut tusaasimasagut immaqaluunniit misigisimasagut suliarisimanngisagut taava qamaniittuutigut. Qaffakaatilertaratsigit nalusatsinnik soorlu timi eqqaamasai, qarasatta eqqaamanngisai misigisimasagut. Takkuteriataartarput taavalu ila qarasatta nalusatsinnik takutittarpaatigut assigiinngitsut takorluukkat qanoq pisoqarsinnaaneranik takutitsisut. Ersilersilluta taamatut. Ersinartulersaartarneq meeqqanik sunniuteqartarpoq. Qanoq? Taanna ersinartulersaarneq meeqqanik, meeqqat tusaatillugit ulorianarsinnaavoq, oqaatsit qanoq aninneri apeqqutaatillugit soorunami. Soorlu ila meeraq takorluuisinnaagami, oqaluttuaq taakku aninneqartut takorloortillugit annilaanganartutut ersinartutut aamma takorluulersinnaagamigit taavalu misigissutsinik aamma toqqortilerlugit inersimasunngornerminni taamatut suliarinngitsoorlugit taava ila nammaannartutut ilerlugit taamatut aamma sunniuteqapilussinnaapput. Ajunngitsortaanut isiginiassagaanni meeqqat immaqa inuusuttunngornermi ikaarsaat ornigisarpaat ersinartulikkersaarneq. Misigissutsiminnik misileraallutillu suliarinninnermut aallaaveqartarput, suliarinnikkusullutik. Kisianni aamma aporfiilertarput angajoqqaat immaqa meeqqaminnik oqaluttuarfigitikkaluarlutik nipangersaasinnaasarami. Immaqa illaatigiinnarlugu immaqaluunniit arlaatigut nassuiaasersorniarlugu. Imaluunniit naveerlugit. Assigiinngitsunik kinguneqarsinnaasarput. Kisianni tassa una pingaarpoq aamma meeqqap taakku sunaana tikinniarsarigaa. Meeqqap fantasia takorluuisinnaassusaa angajoqqaaninngaanniit pulaffigineqarnissaa. Taamaasilluni aamma meeraq nammineerluni sungiusarsinnaagami misigissutsinik qanoq suliarissanerlugit, qanoq qanillattussanerlugit ammasumik oqallisigineqassappata. Aamma eqqaasinnaavara una, inuusuttut meeqqallu eqqaaneqarput, filmimi isiginnaaraangama ilaa qanoq aamma misigissutsitik soorlu nillianeq eqqaassaaq. Taava aamma peqqinnarsinnaavoq meeqqat isiginnaartarput ilaa inerteqqutaasunik isiginnaartarput nuannarisarpaat meeqqat. Pissutigalugu ilaa pissaganeq taanna anigorusullugu misigerusullugu ilaa inerteqqutaagamik isiginnaarunikkit taava imaappoq sanilliutissinnaavaa immaqa aqqusinermi ajortuliornatik, aseruinatik, taava filmeriarunik, ukua inerteqqutit isiginnaarunikkit, nammineq misigissutsitik assut pissagallutik, una rutsjebane soorlu ilaa. Taamatut peqqinnarsinnaavoq aamma meeqqanut soorlu inerteqqutaasoq nalunagu isiginnaaramikku. Hannimuna eqqaasaa taanna ilaa iluaqutaanerani. Taanna aamma imaattoq soorunami suut tamarmik killeqanngitsumik isiginnaarneqarsinnaanngimmat meeqqanut. Taamaakkami aamma killilersimaarneqartarpoq meeqqanik inerteqqutaaneq. Aamma apeqqutaammat killissaq. Meeqqap ilisimaarisariaqarami killissaq sumiinnersoq. Imaannginnami fjernsynikkut immaqaluunniit ersinartunik isiginnaareerluni aqqusinermukassasoq assinganillu iliuuseqarluni. Taamaattumik meeqqap ilisimaarisariaqarpaa angajoqqaamini ilikkarsimallugu killissaq sumiinnersoq ajortoq ajunngitsorlu aamma nalunagit. Uanga aamma sanileqarnikuuvunga aatsaat eqqaalerpara oqaluttuariarama. Kammalaaterujussuarnik uianilu panialu. Feriarluta ulloq taanna tikinnikuusut immaqa. Kiattuniinnikuullutik immaqa. Avannarlerni illoqarami. Taava sianerfigeriarmanga tassa arnaanut kalaaliminertoq nertoriartoriarluta. Takanunnerpugut. Taava uia anisaq nalunngilara. Pania iniminiippoq, nammineq ineeraqarami. Uagut oqaloriarluta. Arnaq ataaseq pisiaminnik takutissuikuit sukujupparujorujussuit tassa. Taava quiartorami, immaqa maani unnukkut aqqaninngulersoq. Nalugakku uanga uia anisimasoq. Oqaluttuaqattaateriaratta immaqa, takorloorpara immaqa inimi, qulaatungaani inimi immaqa fjernsynertorluunniit, fjernsyni ikumarpaluk. Quiartorniarluni nikuippoq. Nikuimmat aasiit uanga sikaritsinik tigusillugu ilaa imaattoq. Ikittaamik ikillugu. Aatsaat tarrissoriniarlugu qummut. Majuartarfeqarami immaqa pingasut, allornerit pingasut sisamat. Taavalu perusuersartarfiup taqqamani immaqa ungasiarluni, inikkooqqaarluni. Aatsaat qummut tarrissoriniarlugu. Misigileriallarama saninniittoqartoq ila tassa. Bænkeerannguami issiagaa. Iikkami uanga talinngillugu. Saninni soorlu issiassoqartoq. Allamik eqqarsariannginnama. Kakkaak arnaq atisalipallassimagaarama allani ila. Kjoleqaramiuk tassami isersimariaratta. Qarliit allagilerlugu. Soorlu qanga tamakku qarliit naqinnillit, paakkaajusat, tungujortutaartut. Taava tujuuloqarpoq. Ima ittumik. Iluatsigut aamma immaqa ilullertut ittumik. Bluseqartoq takusinnaallugu. Taava nujai allagalugit eqqarsarpunga. Immaqaasiit inisimasoqarsimapput ila tassami. Kisianni unnuk siusinnerusukkut ila malussarnanga allamimmaat. Utaqqigaluarakku taanna quiartortoq. Suamisaartarlugulu pigaluarakku akissananilu. Taassuma tiitorfia tigoqaa, ila tiguleraa. Oqarfiga, haj, uanga. Ila, nammineq aalleriarit tiitorfissanik imaluunniit immiartorfissanik ila tassa imaattorlu oqaluullugu. Akissananilu taanna oqaluutaa, qiviassananilu taava malugileqigakkit nillertoq. Ila, attuuillungami issiagami. Nillertumik malugisaqalerlunga tassani nikuillunga ila qiviarakku isaruai qangani isarujorujussuit. Qernaareqqeqqissaaq nujaqarpoq. Kisianni ilisarnanngitsoq, ilisarinngilara. Kammalaataalu amerlanerit tamanna ataatsikkut kammalaatigigatsigit ila. Nalussanngikkaluarlugu taanna arnaq kimaassoq. Taava qummukarama igaffikkoorlunga, inikkoorlunga alakkarlugu. Suli taqqamani perusuersartarfimmi issiasoq. Matuat kasuttualaarluarlunga. Kinaana isersimasoq? Kinaana pulaartorigissi? Pulaartoqanngilagut. Taava silarli matorpallattoq. Ilisarivillugu haajerpallattoq uia. Eqqarsarpunga qangaana anigami aamma taanna ila isumaqarlunga inimiittoq. Ingerlaannavillunga oqaluttuukkakku. Tassami sanianni issiasoqarsimasoq, inisimasoqarnersoq allamik. Naamik tassa taakkuinnavugut allamik aamma isersimasoqanngilaq. Kamakkami taanna arnaq ataaseq kammalaatiga ilaa. Suliartoqqikkatta ataasinngornermi Pekka Spindlersparkimiikkallarami. Oqaluttuullugu. Taava oqarami. Immaqa uffa uiga allamik arnamik pulaartoqartoq ila taamatut imaattoq. Taava ingerlaannaq uiminut sianerluni. Uiat assortorpaluppaat naamik. Immaqaana Kaala susimasoq pinerpoq ila. Upperinnginnamiuk nammineq aamma tamakkua. Taava ilungersuullunga atisaat tamaasa oqaluttuarigakkit. Piffissaq sivisoorujorujorujussuaq ingerlammat atileqarami. Atiliat qummut kasuttoriartorlugu aperiartorsimagaa malussartarnersut nammineq kamavilluni kamakkami ila isersimasoqartarluni taava aperisimagamiuk taanna isersimasoq takusarneraa ila qanoq ittunik oqaluttuama asserpiannguaq ila tassani atiliinut aamma pulaartarsimasoq meeraa ersiortillugu taama. Kisianni taanna ila imaat attuumanera nissunnut maangalumi talinnut tuinnullu ila. Nillertorujorujorujussuaq. Taavalu aatsaat kingorninnaat eqqarsaatigilerlugu tipi eqqumiit soorlu toqusorsunik ila taamatut. Kinannguaq taama kinarsuunerporluunniit pulaarsimavoq. 2000-imiuna imaat toqusoqarnikuulluta. Misigisaqarama. Unnukkut imaat uiga oqarpoq, filmigassaqarputit. Filmit tamakku asanninnilersaarut uanga nuannarisartupilussuugakku. Imaat. Assut qilanaarlunga tassa imaat. Nammineq innaariartorniarpoq. Soqutiginnginnami taanna filmigassara. Taava tassa innaariartorpoq. Filmi ingerlavoq immaqa halvanden time missaani. Naammat, tassa fjernsyn qameriarlugu. Innaariartornialerlunga. Ja, tummeqqakkut qaliaqaratta. Tummeqqakkut majualerlunga tummarlugu imaat. Siulleq imaat. Tumma. Imaattumik. Computertarfianinngaanniit ikaarpallakkami imaat. Sinittarfimmut. Isumaqarlunga uiga. Imaat. Aatsaat innaariartortoq. Taava ima eqqarsarpunga. Kakka imaat. Computererujoorsimagaangami imaat. Kisianni ingerlarpalukkami imaat. Støvleqarluni. Soorlu støvlersuit oqimaapaluttupilussuit atorlugit sinittarfiit tungaanut ikaarpallakka. I havde maksimalt 3 måneder. I vidste ikke, hvor meget I havde, men I vidste, I ikke havde mere end 3 måneder. Og jeg synes, det er Taamaassorlu tassa ima qummut aallarlungalu. Issorsunnerujussuaq naagakku saanngutit. Tassani quilertaamisupilussuuvoq. Qummut tassa malugalugu quilertaamillunga ima. Kisianni tassa eqqarsaatigalugu ima aatsaat innaariartortoq uiga. Ima. Kisiannili eqqumiigalugit taakku støvlet atugakkit. Taava sinittarfimmut iserama siningaarama ajornaqaaq. Ui. Ornillugu nipaarsaarlunga itersaraluarakku nikissinnaanngilaq sinissuataarpoq tassa. Pigaluarakku naamik nikissinnaanngimmat. Innarama imaattoq. Itissanasoralugu tassa itassama attulaarlugu itersaraluarakku. Naamik tassa itersinnaanngilaq. Aqagu uani oqaluttuullugu. Tassa tupigalugu imaattoq, tupigigakku. Erniinnaq aamma imaattoq oqarfigalugu itertarami. Itertitassaanngivilluni unnuk taanna. Aqagu uani oqaluttuullugu pulaartoqarsimagunartuuvoq. Suleqaterput toqoreersoq aamma. Taamanikkut 70-ikkut naatornerani toquvoq. Kissaatigisaliortussaalluta toqqaannartumik, kissaatigisat atuartussaallugit. Tussiumik ataatsimik suli inissaqartoq paaseriarakkit, minutsit naatsorsoriarakkit, nuut ataaseq aamma ilanngussinnaavara. Ila kissaatigisarpassuusarnermut. Taava Porniisivitsinni tassani ujaasissutitut pappialarparparpassuit. Tussiup taanna ujalerpara. Taava misigisimallunga kisimiinngilanga taamatut una misigalunga. Qiviarnera naammattuillu taanna toqoreersoq. Isaruai qanganisaamik, qanganisaamik silittorujussuarnik sinilliila. Saammaruloorluni qungujulluni isigigaanga. Tamatumunaluunniit tassanngaanniit aninera eqqaamanngilara. Teknikerisanianeq. Arpaannaavillunga qimaavunga ila. Taavalu sunaaffa qarsorsimavunga. Ila tassami takuillugu takuakka uuminarlunilu alianaallunilu ila. Takussaganngisara tassa. Taava taanna isiginera, isai aamma taamaattuugami ila. Saammaruloruloorluni qungujulalluni sallaappasilluni ila. Soorlu takummaasutut isai isikkoqarlutik ila. Alianaarlungalu quilertagalugulu. Taava imminut oqarfigisarama ila qanoq aamma toqoreersoq ersigissavakka ila. Imminut naalakkerniarsarisarpunga. Ersitoorujussuunikuuvunga immaqa tamaani sulileqqaarnerma nalaani tassa 20 missaani, tassa 25 missaani immaqa ukioqarlunga. Taamanikkut quilertusarpunga. Aamma sukujoqartarnermi ila. Aamma ungasinngitsukkut ukioq. Sulitaartartormi. Iluarsaavilluta innarpugut aappariaasiit soorlu sininiamisaartut isikkoqalereersoq uanga tassa atuarpunga atuaqqaartarama. Sinittarfimmi tassami inikitsuarannguugatta. Sinittarfimminngaanniit initaqavat. Sakkortoorujorujussuarmik uingiaramisigut. Uingiarniariartoq uernataarniassaqaaq saapilooraminga. Annuttorujussuullu sunaana. Taava oqarneralu ima iligaanga. Tassami ila nalugakku suna. Kisianni tusaallutigu uingiartoq. Taannaqami immitsinnut isikkuserpugut, nillissanatalu, nikinniaratalu. Ilami tupannermik, aamma nipitunermik taanna uingiaq. Nalunanngitsumik aamma ersikumisaangajaavilluta marluulluta. Isussuuppara. Takusalaariaruk. Uffa, marluinnaalluta. Ilaanni paarsaarussasaqanngivilluta tassami tupangaarata. Soorlu pissanngitsut anillattorlu. Uanga makillunga igalaaq saagueriarlugit taarsuup ataaniluunniit ilaa inoqassasoralugu igalaaq ammarlugu misissuataaraluarpara eqqarpoq. Inungasoqanngivissoq. Anillalluni taqamani aamma marserpalukkaluarami sumillu aamma soorunami ersittoqarani. Ja, taama uingiarfigisimanerpaatigut aamma. Aamma ima eqqaamiutta naasuutaa aamma paaralugit aamma juulleqaammataani. Inaanni aamma tassa inuttaa oqaluttuartareersoq arlaannik ima misigisaqartarluni. Kisianni upperineqassanani, visevertinik allaat tamaasa qaaqqusarsimagaluarpaa ilaa misigisani ulluinnarsuaq ilaanni seqinnari. Taavalu assortortarsimagami. upperiumaneqarnani. Ullaaralaaralaa arfineq suliartortussaallunga. Immaqa tallimat qaangilaanneraat tassa. Naasutaa imarteriartarput tassa. Taava misigisimagama aamma tassani kisimiinnanga. Arlaannik inoqarpoq. Aammalu nalunagu inuttaa Islandimi feriartoq Aanaakkut. Anartarfimmili inoqarpalulluni uffarfimmi ilaa. Taavalu ikersisimanerani takusinnaallugu qulliit ikumasut. Uangalu kisima matuersaateqarlunga tassungalu. Kisianni tassani takusaqarnanga ilisat ilaat nakkarlutik qangami makkorpallattannguaq silataani. Aalajangersimaqqissaartoq. Sunaaffa qanormaa nammineq minunuaraallunili tunissutissiarinikuusaa aatagigaluamininngaanniit taanna meerasukkilerpoq. Kisianni taqqamani ilerpasissumiilluni ilaa nakkartussanganani qasseriarluni taanna nakkarpoq. Siullermik quilertaamikujulaarlunga. Naamik. Immaqaana assakaasoqarami ilaa ima tummarninnilluunniit. Kisianni taava paasileriallarakku ima uninngasussanngorlugu tassami uninngatillugu ilineqarsinnaalluni sanneqqallunilu ilaa. Kisianni aalajangersimasumik tuttarluni, tuffeqarluni ungasissumik. Imatut nakkarnani qanoq ammuinnaq ilaa. Ungasissumik tuffeqarluni. Inuttannguatigimmi oqaluttuullugu naa. Kamanngilarluunniit tanngakkami qujanaqaarmi. Assortortaramik kikkulluunniit tamaavimmi angajoqqaama aamma assortortarpaanngilaq. Imaallaat illit uppernarsivat susoqartartut initsinni. Aallakaatitassiaq siulleq aallakaatereerlugu sianerfigitippugut qanittukkut sakkortuumik nassuiaatissaqanngitsumik misigisaqarsimasumit, imatullu oqaluttuarpoq. Uanga ulluinnarni malussaarneq ajoraluarpunga. Kisianni tikeraqaratta ilaqutara maaniitillugu sapaatip akunnera. Taannalu ilagisaqarluni aamma arnat marluk maaniitikkakkit. Siullermik taakku oqaluttuarput malussarsimallutik. Taava kingornatigut takusaqartarlutik inimma iluani. Qanoq ittarpit? Taartuinnaq, qernertoq, inuttut isikkulik. Inimi sofapuami issialluni. Tassa siullermik taanna panimma aatsaavata takusimasaa inuk inimi issiasoq uani imaasilluni nerrivimmi. Sikilluni. Kiinaalu ersinnani. Takugamiuk taava ingerlaannaq igaffimmukarsimavoq. Aappamiinnaq oqariartorluni. Takusani pillugu. Kisianni sunaaffa aappaata aamma ilisimaareersimagaa aamma takusimallugu. Unnukkut aneerujooreerluta taannalu kammalaatiga angerlarluta. Taava eqqumiittumik pisoqarami. Qanga? Arfininngornermi kingullermi. Immaqa ullut 14 missaat qaangiupput. Sila alianaattorujussuaq pisuttuarujooreerluta. Qasusorujussuulluta ulloq naangajallugu pisuttuarnikuulluta. Sila annarissarluta. Taava Oqalorusaajutigaluta iseriartorluta. Tassami qasusorujussuugatta, aneernikuugatta. Isiliivilluta matu silarleq kananiittoq. Mapperniarlugu pisarnertut tigugakku. Matu taanna oqimaalaartuuvoq. Nukiit annertulaartut atorlugit mapperneqarsinnaalluni. Anoreqanngitsorujussuuvoq. Alianaatsorujussuulluni. Taava matullu tamarmik takusinnaallutik matoqqasut. Kisianni tassanngaanniit mapperiarniassallugu nukikkaluunniit atunngilakka. Matut taanna nammineq mapperami. Sukkasoorujorujussuarmik ajanneqartutut illuni. Taava uanga eqqorneqarlunga. Itisuupilussuarmik kilerlunga. Issakka nakkarlutik, kisianni aserornatik. Qimaariarnissannulluunniit piffissaqanngilanga. Qimaariaraluarpunga angumeritillunga. Taava malugivara allat takunnginnakku innersuaq. Tuparujussuarlutalu. Sumiuna suatungaani susoqarami? Tassa una matu. Tiguara imatut, mapperniarlugu. Taava nusorianngilaraluunniit namminersuaq ammaqigami sukkasoorujussuarmik. Uanga nukikkaluunniit imaat. Una artungajappaa sukkasuumik ammarniarukku iluaninngaanniit imaat ajanneqartussaagami. Tassa taassumunnga aporlunga kilerujussuarpunga. Takusinnaavarsi aajuna allunaasartaa. Taassuma tassa noqippaa. Ikiortillunga aatsaat sukkasoorujussuarmik mappersinnaavara. Misiligarparput aamma taanna ullut qaangiummata. Tuaviinnaq qummukarpugut marluulluta unartaarpatillu. Susoqarnersoq apersuutigaluta. Paasinnginnatsigu. Qummukarninni malugilerakku maanna kissartorujussuarmik kuuttoqartoq. Paasilerpara angisuumik kilersimallunga. Aanaartupilussuanngorlunilu. Taava tassani aatsaat tupattorujussuanngularatta. Erniummi tarrara takullugulu kiinara tamarmik aaginnanngorluni. Tupakkama assut taama annertutigimmat kilarnera. Taava ilagisannguara paatsiveeroqqagama uanga. Tusaavara taxanut sianerpaluttut taava saanaliaattariaqarlugu. Tarrara takugakku itigaarmat soorlumi saanera nuisoq. Ingerluni tassani tupannarami. Mapperfigitiinnarlugu imminut mapperfigissaguma taamarsuaq kilertoqarsinnaannginnami. Saanamukaratalu liimmertillugu. Aajunami suli ersippoq.